Барлықтарыңызға қайырлы күн. Менің есім Байтілеу Рахат, тарих 301 тобының студентімін. Біз Новый орта мектеп-лицейінде педагогикалық практикадан өткен болатынбыз. Және барлығы жақсы, ойдағыдай өтті. Және де осы орайда мектеп ұжымына, ұстаздар қауымына көп алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жана берсін, шәкірттеріңіздің жемісін көре берсін деп айтқымыз келеді. Және де Мағжан Жұмабаев атамыз айтқандай, алтыншының басы болса, төрдегі орын мұғалімдікі деп, сіздер де әрқашан төрден орын алып, еңбектеріңіз бағалана берсін. Сіздерге көптен көп рахмет айтамын. Тәжірибеде өту арқылы өзімізге керекті көптеген ақпараттарды ала алдық. Мысалы, қазіргі кездегі қашықтықтан оқыту технологиясы бойынша білім беру жүйесімен таныстық. Біз Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университеті тарих факультеті география-тарих мамандығы 305-ші топ студенттері 16-20 қараша күндері аралығында Ақтөбе қаласындағы Новый орта мектеп-лицейінде педагогикалық практикадан өтті. Практика базасының алғаш күнінде біз Zoom платформасы арқылы мектеп ұжымымен және мектеп тарихымен толық таныстық. Әрі қарай қашықтықтан оқыту арқылы сабақтарға қатысып, мұғалімдердің біліктілігі және оқушылардың білімге деген құштарлығы зейінділігін толық байқадық. Жалпы практика барысында біз өзімізге керектіні толық ала алдық. Құрметті Новый орта мектеп-лицейінің ұжымына ерекше алғысымызды білдіреміз. Практикалық іс-тәжірибеміз барлығы өте жоғарғы деңгейде өтті. Ол үшін мектеп мұғалімдеріне алғысымыз шексіз. Және оларға шығармашылық табыс жұмыстарында сәттілік тілеймін.